Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, non kimi alun karjan, alun karjan amen ke halo, Rani Hanjir Production pen kebonda pon alun karjan, ilitum labangso alun karjan prapjin pen nanglo ita prangpo. Lasi pini labangso alun karjan komatsi chaparjan dingma, ilitum labangso lam arjan pen nangton lang lonang. To tangte a video le start lonang. Labangso alun karjan chaparjan the longpo, kachethang klong mate arje kimi na actress alang sitame inutlo, alangli men Kiron Engtipi. Lapen labangso alun karjan chaparjan abangphu mate actor amen ke Raju Rongphar. Alangtum aphan ilitum labangso alun karjan along alangtum chaparjan ilitum the-ik longpo. Rani labangso alun karjan along cherap chetudun atum melai khenlo. Direction dun mate choreographer abangphu amen ke Dengmir Ronghangpi. Mohor klenepdun mate cinematographer abangphu amen ke Basista Hanse. Lapen dorde puphelong producer dun abangphu amen ke Lunsing Teron. Raju Rongphar lapen Kiron Engtipi alanglitum labangso alun karjan si kechengsi chaparjan dinglang video album mate lun karjan. Lasi labangso alun karjan prapjin pen nanglo ita prangpo ilitum Hanjir Production YouTube channel along. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video lang verti, nangtum hashtag channel Karbi non. Pini lam arjan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.